Assalamu alaikum. Ambadew amina kuma samasu kele o kaseti sabana de kan. Wa Abrata ka keledenw nana ni muso a n'a denmuso ye ka n'a bila Abrata ɲɛfɛ. Wa Abrata y'i kanto muso ma. A ko n b'a fɛ i ye taa Alikaba yɔrɔ yira n na. Ka d'a kan n ni n ka samasow wulila an bɛ taa Alikaba ci ni k'a bɔgɔ cɛ ni k'a kɛ ji da ba la. Muso y'i bolo da a denmuso kan o yɔrɔ de la ni ka sɔrɔ k'i kanto Abrata ma. A ko faama a ko n b'a ɲini fɛ i ka den nin mabɔ yan ka d'a kan i bɛna fɛn min kɛ n na n t'a fɛ den nin k'a ye. O dɔ kama faama ye a ka kɛlɛdenw bila o ye muso den minɛ ni k'a mabɔ muso la. O dɔ kama den mabɔ ni muso la muso sɔrɔla k'i kanto a ko n tigi Ala n bɛ yafa ɲini i fɛ i ka yafa ne ma wa i ka tila ka yafa ne den nin fana ni ma. A ko faama a ko n'i b'a fɛ n ye taa Alikaba yɔrɔ yira i la. A ko faama a ko n b'a fɛ den min i y'a mabɔ n na i ye den nin kuntigɛ sisan wa n'i ye den nin kuntigɛ n bɛ sɔrɔ ka taa Alikaba yira i la. Faama ko i den tɛ wa a ko n den don. A ko nka n b'a fɛ i y'a faga n yɛrɛ ɲɛfɛ yan n bɛ sɔrɔ ka taa Alikaba yɔrɔ yira. O dɔ kama Abrata y'a fɔ a ka maafagalaw ɲɛna. A ko wa a ye den faga. A denmuso Zaratu bolila k'i ben a fa kan n'o ye Abrata ye. A ko baba m'i deri i kana den nin faga. Fa ko garadiw ma a ko a ye na Zaratu minɛ ka taa bila a ka tandan kɔrɔ dɛ a ye den nin faga. O dɔ kama ne badenw Abrata ko ka den faga o ye bamuru kɔrɔta o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni ka den nin kun tigɛ. Wa o dɔ kama den fagani muso sɔrɔla k'i kun wuli ka Abrata filɛ. A ko n tigi Ala a ko n bɛ yafa ɲini i fɛ wa i ka yafa ne ma. I ka yafa ne ma ko i ka d'a kan ne y'i ka so de makara o de kama n ko ka den nin faga. A ko faama i k'a dɔn k'a fɔ i ye den min faga nin de bɛ Alikaba yɔrɔ nɔ. Nka ne siranna n'i nana fɔ k'i bɛna tɔɔrɔya ko dɔw kɛ ne la ne min y'a bamuso ye. Den kana jatigɛ ka taa Alikaba yɔrɔ yira i la. O de kama ne y'a fɔ n k'i ye den nin faga wa ne min yɛrɛ y'a bamuso ye ne tɛ Alikaba yɔrɔ dɔn. Den de tun bɛ Alikaba yɔrɔ dɔn. Ne badenw Abrata dimina o yɔrɔ de la. Muso ka kuma fɛ muso ye min fɔ a fɔla ka wuli ka girin ka da muso kan. O dɔ kama Abrata ye muso ɲɔni ka ben dugu ma ni ka sɔrɔ k'i kanto muso ma. Muso y'i kanto Abrata ma ko n tɛ siran i ɲɛ n'a y'i ja i ka n faga Ala ka sira kan wa ne bɛ Ala ka diinɛ de dɛmɛ wa ne tɛ siran kafiri masa si de ɲɛ dugumakolo sanfɛ. Abrata y'i kanto a ka kɛlɛdenw ma ko a ye muso ni ɲɛ fila ci a kana yeli kɛ tuguni. O dɔ kama o ye muso minɛ n'i ka nɛgɛ wuli tasuma na wa o bɛ nana muso ɲɛ fila ci yɔrɔ min na kalankisɛ dɔ bɔla sanfɛla la ka na turu cɛ la. Nɛgɛ tun bɛ min bolo wa o sala ne badenw. Ja dugu mɔgɔ nunugu o dogolen dɔ tun do kulu juw la ani kulu sanfɛlaw la. Wa o dugu mɔgɔw de bɔni filɛ nin ye sisan Abrata ka kɛlɛ nɔfɛ. Wa o nana o ye muso ni ta ni ka boli n'a ye so kan ka taa n'a ye. O dɔ kama ne badenw Abrata ka kɛlɛdenw tugula o dugu mɔgɔw kɔ minnu ye muso ta ka boli n'a ye. O dɔ kama ne badenw dugu mɔgɔw bɔtɔ filɛ nin ye kulu sanfɛla la ni k'i ɲɛsin Abrata ka kɛlɛ ma. O dɔ kama kɛlɛ ni o kuma na a kɛla sisan man wa man. Karisa e ni jɔn karisa ne ni e. O dɔ kama o filɛ nin ye a fagali goyalaya kosɛbɛ ne badenw o bɛ kan ka ɲɔgɔn faga. O dɔ kama kɛlɛ ni gwana ni dugu ni kɔnɔna na ne badenw o kuma na Abrata a n'o dugumɔgɔw cɛ. Wa o dɔ fana ni kama min ni kɛlɛ bɔla ka na Abrata nɔfɛ o kɛlɛ ɲɛmɔgɔ o fana ni filɛ nin ye o ye muso ta a bɛ bolila n'a ye ka taa. Abrata tun bɛ fɛ ka muso min ɲɛ fila ci n'a ye muso min den kun tigɛ. O dɔ kama Abrata ka kɛlɛdenw o tugula o cɛ nɔfɛ ne badenw. O bɛ kan ka o cɛ o bɛ kan ka magɛn
so sanfɛla la n'i t'o cɛ nin dɔn a bɛ fɔ o de cɛ ma ko Nafilu bun Abibi. O Nufailu bin Abibi kɛlɛmasa de kun don ne badenw. Abarata ka kɛlɛdenw tuguni filɛ ni an nɔfɛ. O do kama Nafilu bun Abibi a tagatɔ filɛ nin ye ni muso ye. O do kama a bɛ kan ka so boli cogoya min na a bɛ kan ka so boli o cogoya la. Abarata ka kɛlɛdenw ye kalan fili wa kalan t'a la muso ni sɔrɔ. Wa muso ni Ala subhanahu wa ta'ala ye a ni minɛ o yɔrɔ la ni ka teliya ni muso ni ye ka taa bila alijinɛ kɔnɔ ka da ka muso ni ye a ni feere Ala subhanahu wa ta'ala ka so makarani de la ne badenw. O do kama Abarata ka kɛlɛdenw nana. O nana kɛ ka Nafilu bun Abibi lamini n'o don tɔgɔ kama. Wa o ye Nafilu bun Abibi minɛ ni ka nana ye Abarata ka masabulon kɔnɔ. O do kama Nafilu bun Abibi nana a nana jɔ Abarata ɲɛfɛ ne badenw. Abarata y'a lajɛ a ko e de ka kɛlɛ daminɛ ni ne ye ka sɔrɔ ne mana kɛlɛ kan. Wa i ye kɛlɛ daminɛ sababu jumɛn na? Nafilu ko a ma a ko n y'a daminɛ Ala ka sababu la. O tuma kama ne badenw Nafilu ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛna fɔ k'i bɛ alikaba ci anw b'i kɛlɛ. Abarata ko ne dun mana aw kama koyi. Nafilu ko ne tɛ sara saya ɲɛ koyi. Wa hali ni wulila sini k'i bɛ alikaba ci n bɛ wuli k'i kunbɛn tuguni. Abarata kabakoya la Nafilu bun Abibi ka kuma na ne badenw. O don tɔgɔ kama Abarata ka kankɔrɔsigi yɛrɛ ɲɛ filɛ. Wa Abarata wulila ka bɔ a ka seginna kan ni ka gbɛrɛ ni cɛ nin na. A ko i tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ de ye ko Nafilu bun Abibi. Abarata ko i ye cɛfarin ye kosɛbɛ ka se ka jɔ ne ɲɛfɛ ka nin kuma suguyaw fɔ. O de kama nka mini to yen ɲɛnɛmaya la ni sharti dɔ ye. Nafilu ko ye sharti jumɛn ye? Abarata ko i bɛ taa alikaba yɔrɔ yira n na. Nafilu y'i miiri o yɔrɔ de la ne badenw. Ni ka Abarata jaabi a ko n tɛ wa n sɛbɛkɔrɔ tɛ. Abarata ko kuma na a y'a faga. O don kama Abarata denmuso Zaratu a ko baba i kana kɛ maa faga ye ten. Ni mɔgɔ min bana e tamakɔrɔ e b'a fɔ ko k'o faga. Baba mɔgɔ dɔw bɛ yen olu to ɲɛnɛmaya la o ka fisa i ma ni o su ye. O kuma na n bɛ fɛ i ka cɛ ni to yen i kana faga. Fa ko kuma na a y'a to yen a kana faga nka a y'a bila yɔrɔ la a b'a kɔrɔsi yɔrɔ min na. O don tɔgɔ kama ne badenw Nafilu dalen Ala subhanahu wa ta'ala ye suko dɔ yira Nafilu la. A nana fɔ Nafilu ɲɛnɛ suko la. O ko Nafilu bun Abibi taa alikaba yɔrɔ yira. I kana siran koyi ni cɛ min filɛ nin ye nin tɛ se ka foyi de kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka so la. Ka da ka so nin ye Ala subhanahu wa ta'ala terikɛ de y'a jɔ n'o ye Nabilahi Ibrahima ye a n'a denkɛ. Wa i kana siran Abarata tɛ se ka foyi kɛ alikaba la. Nafilu bun Abibi ɲɛ yɛlɛla o yɔrɔ de la a ɲɛ sula Zaratu kan. O do kama Nafilu bun Abibi a y'a ɲininka ko e ye jɔn ye? E bɔla min? Munna i bɛ n ka tandan kɔrɔ yan? Muso ko a ma ko ne de tɔgɔ ye ko Zaratu wa ne ye Abarata denmuso de ye. N balimakɛ Ala yɛrɛ de k'i ko diya ne ye. O do kama muso tagala ji dɔ cɛ ne badenw ka n'a di Nafilu ma. A taala ji min cɛ ka n'a di Nafilu ma sabu minɔgɔ tun bɛ Nafilu la. O do kama Nafilu bun Abibi a ye ji min ne badenw. Muso ni a ye ji di Nafilu ma min kɛ Nafilu mini Nafilu fanga ɲɛnɛma to t'a la tuguni ne badenw. Ka d'a kan sɛgɛ tun b'a kan kosɛbɛ. Muso ni bɛ kan ka Nafilu lajɛ n'o ye Zaratu ye n'o de ye Abarata denmuso ye. O do kama muso y'i kanto Nafilu ma. A ko a dun kɛlɛ cogo ye di ile bɛ sɔn k'i ni feere bɔgɔso ni kosɔn. So min yɛrɛ ni valeur ɲɛnɛma t'a la. O do kama Nafilu ko ne bɛ nin feere ni so nin ye hali n'a y'a sɔrɔ ne ka somɔgɔ bɛɛ lajɛlen nin bɛ to a da la. Ka Nabi Ibrahima ka so makara ka bɔ jugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Wa o ye anw ka baara de ye. O do kama Nafilu y'i kanto ko hali n'a y'a sɔrɔ ne nin bɛ to a da la ka nin so nin makara wa ne Nafilu b'o kɛ n tɛ siran.
ni mesa mesa wa ni be balo fana ni be balo sabu so ni ye nabillahi ibrahima ka so de ana denke ismaila ye so min jo Zaratu ko nya famu o do to kama e ka Zaratu laje abikanga nafilu laje kadaka nafilu tukadda ye ko sebe ne badew ni aw baden kay imam awala wala wake dugu kono kasama so kele kaseti sabana lakali awiye wo do kama Zaratu abola nafilu katanda koro wane badew onana nafilu mineni ka gbasi kosebe ko fo aka alikaba yoro yera olugula o fleni o bekanga bugone badew ka ko bele jeni tige tige nafilu segela abrata bolo anaka jama o fleni o bekanga nafilu bugoni gbenye ne badew o tola bugola busan dige ko jugu nafilu la dimi wara ko jugu nafilu la fo nafilu kirina ne badew o do kama e ka kangoro sigi nyefle agberela abrata la ako wache kirina koy abrata ko nya foitala o do kama ne badew Zaratu jolembe asumana ko sebe ayesra mine katado akata ndan koro wa abrata yelela niki kanto kwa ya bolo flasiri ako kata bla kata ndan koro no ye nafilu ye akana to ituguni abolo siri bali de aya bolo flasiri ako fe sisa kata bla kata ndan koro o to kama ne badew o ye nafilu bolo flasiri ne badew kata bla kata ndan koro nika klaka sorasu bla akerefe lala o do kama sunana ko minge Zaratu nana sodota niki nyashi nafilu ka tandama aseni tandama Zaratu ye murubo ayere kuna ne badew o muru ayake ka tandan fara o kumana Zaratu dula o woni fe ayere ye woni min bo ne badew adula minge nafilu ko jono akwali Zaratu do o do kama Zaratu muruba bulu wa ayi isonzori nafilu kerefe ako nafilu ikanasra ala yere de ki diane ye o kumana ayi senka medron Zaratu bulla ka bo o wonto fe ja sorasi dole dula ayi manga memminge wo sorasi che bola sisa tandan korsabu ama moye tandan korlala ni nafilu te wa Zaratu dula tuguni ne badew akamuru o kumana o blalendo ayota ne badew Zaratu ye muruta minge aye juru tige nafilu burula ne badew abanin juru tige la nafilu burula ako wanga sodo labe soni be kenema iye soni ta ikata juna juna ikanato makiye ja odo kama kangoro sigi jolen flene ja ale nyebe ni bela jenina odo kama nafilu ye sota minge ni kasra mine kata Zaratu anusonjala Zaratu nusonjani fabe nafilu tagatofle ne badew o dofna ni kama mi kangoro sigi aye sorasi do wele ako wa aye tugu ni cheni ko no ye nafilu ye akela chogo abini nyeshi maga jamana de ma abina ta fo Quraishu nyana ko abrata ni kelebe nana ni atagala se maga wa alu yere framina maga sara do o senfe abe sir ko kana fo anye wa ameta alikaba chi wa ne badew mimena bonna ne bena ulakali awye kasati nani nana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.